Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Кэбээйи суолун 195 уонна 255 километрдэрин учаастагар айан сырыы кылгас болдьоххо тохтотулунна. Горнай улууһун истинньэҥ дьахталлара эр хоһуун таҥас кэмпилиэгин тигии тэрээһинигэр кыттыстылар. Иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа хирург быраастарын биригээдэтэ Ньурба улууһугар үлэлиир. Ытык Күөл орто оскуолатын хамаандата Тимченко фондатын гранын ылан, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго көмөлөһөр киэҥ үлэни ыытар. Бүлүү куоратыгар Саха сиригэр көҥүл тустууну төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Николай Волков аатын үйэтитэр республика таһымнаах көҥүл тустууга турнир буолан ааста. Кэбээйи суолунан айан-сырыы кылгас болдьоххо тохтотулунна. Республикатааҕы суол салалтатын дьаһалынан тохсунньу сүүрбэ күнүттэн Кэбээйи суолун Кэбээйи улууһун 195 уонна 255 километрдэрин учаастагар транспорт бары көрүҥүгэр сырыыны тохтоттулар. Тустаах дьаһал күн-дьыл туруга мөлтөөбүтүнэн суолга куттал суох буолуутун уонна дьон олоҕор куттал үөскээбэтин туһуттан ылылынна. Маны тэҥэ бүгүҥҥэттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан Өлүөнэ өрүһүнэн муус суолугар тимир көлө уйугун 30 тоннаҕа диэри улаатыннардылар. Бу туһунан Бүлүү суол салалтата иһитиннэрэр. Муус суолугар куттал суох буолуутун хааччыйар сыалтан тэрилтэ олохтоммут уйугу уонна суол бэлиэлэрин тутуһарга ыҥырар. Санаттахха, маны тэҥэ бүгүҥҥэттэн Булун улууһун Булун суолугар кыһыҥҥы айан суола арылынна. Итиэннэ Өлүөхүмэ, Сунтаар суолугар Кээччи, Олом, Килиэр, Кэмпэндээйи хайысханнан 30 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга сырыы көҥүллэннэ. Ил Дархан үүнэр көлүөнэ тус сыллаах пуонда ааспыт сыллааҕы үпкэ хаһаайыстыбаҕа үлэтин түмүгүн көрдө. Ол курдук 2024 сылга пуондаҕа барыта балтараа миллиард солкуобай кэриҥэ көмө үп хас да бөдөҥ компаниялартан киирбит. Тус сыаллаах пуонда үлэтэ республикаҕа сүүстэн тахса социальнай эбийиэктэри тутууга уонна саҥардыыга кыах биэрдэ диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ пуонда үбүнэн маастар-былааннары оҥоруу үлэтэ салҕаммытын итиэннэ оҕо уонна ыччат сайдыытыгар хас да бырагыраама олоххо киирбитин эттэ. Киин куоракка үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин тохсунньутааҕы мунньахтара саҕаланна. Дьылабыай тэрээһин чэрчитинэн ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаардылар итиэннэ республика үөрэҕириитигэр дьоһун кылааты киллэрбит бастыҥ үлэһиттэри наҕараадалаатылар. Ол курдук ааспыт 2024 сылга улахан үлэ отчуоттааһына уонна үбүнэн хааччыллыыны сыыппаралааһыҥҥа барбытын иһитиннэрдилэр. Маны тэҥэ мунньахха быйылгы үлэ сыалын-соругун иһитиннэрдилэр. Чуолаан бу сылга 54 тэрилтэ информационнай тиһиккэ көһүөҕэ, маны ааһан 14 үөрэх эбийиэгэ үлэҕэ киириэҕэ. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка тоҕус лабораториялар аһыллыахтара. Ити биһиги учууталларбытын бэлэмниир лабораториялар. Ол үрдүнэн 21 мастыскы биһиги колледжтарбытыгар арыллыахтаахтар. Ити үбүлээһинэ эмиэ федеральнай бу Министерство Дальнего Востока и за развитие Арктики программатынан кэлэр үптэр. Онон национальный проекттар биһи государственная программалар бүтүттүтүнэн сайдыы үөрэҕириигэ бары туруоҕа. Дьокуускайга дойду үрдүнэн соҕотох адаптивнай үөрэх комплексын тутуу үлэтэ салҕанар. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго анаммыт уһуйааннаах, оскуолалаах уонна интернаттаах баараҕай эбийиэк үөрэҕирии национальнай барылынан Сэргэлээх шоссетыгар тутуллар. Күн бүгүн тутуу үлэтин түмүгэ бүөһүн бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр комплексы быйыл балаҕан ыйыгар үлэҕэ киллэрэр былаан турар. Тутуу балаһааккатыгар барыта 130 киһи, 5 единица улахан техника үлэлиир. Монолитный үлэбит, бетонный үлэбит бүтэн турар. Били контурбутун хаптыбыт, хылааһы биэрдибит, бу күннэргэ биэрэ турабыт, хылааспытын котельнайбыт үлэлии турар. Блин, отделочные работы, Онно то покраска стен, утепление полов, онно үксүн электрикабыт, сантехникабыт хаалла. Кырдьыктыыртаххына быйыл дьон дьон тиийбэт. Билигин объекка 130 киһи үлэлиир данное время. Бүгүн транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр Саха сирин тимир суоллара компания генеральнай директора Василий Шимохин бэчээт уонна көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ үлэһиттэригэр анаан пресс-конференция ыытта. Сиһилии кэлэр сюжекка. Саха сирин тимир суоллара хампаанньа салайааччыта Василий Шумахин тэрилтэ ааспыт сылы үтүө түмүктэрдээх хаппытын кэпсээтэ. Пассажирские вагоны – это не позиция, ну, может быть, в какой-то степени позиция, чтобы загрузить свою промышленность. Ол курдук, тимир суол өҥөтүнэн ааспыт сылга 423 тыһыынча пассажир туһаммыт. Тимир суолунан сылдьар пассажирдар ахсааннара сылтан сыл элбээн иһэр. Ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, пассажир ахсаана 9% элбээбит. Оттон таһаҕас тиэйиитэ 2024 сылга 7% улааппыт. Онон 8 260 тыһыынча тонналаах кирбии ылыллан хайа да сыллардааҕар үгүөрү табаар тиийиллибит. Компания биир улахан ситиһиитэ Москва анныгар Столбовая диэн тус бэйэтин терминалын аһыыта буолбут. Бу терминалтан контейнердаах поездтар нэдиэлэҕэ иккитэ Саха сиригэр айанныахтара. Онон билигин хайа баҕарар Саха сирин олохтооҕо Москваттан контейнерынан таһаҕас ыытар кыахтанна. Салгыы тимир суол салайааччыта өрөспүүбүлүкэ сайдыытын стратегическай былааныгар киирэр кэскиллээх үлэлэр ыытылла туралларын кэпсээтэ. Ол курдук тимир суол Сковородино Рейново линиятын оҥоруу, Кытайга туоруур Дьэлиҥдэ Махе пропуск тутуута бара турарын уонна Аллара Бэстээх Магадан хайысхаҕа былааннаах үлэ ыытылларын ыйда. Оттон бу үүммүт 2025 сылга Саха сирин тимир суоллара хампаанньа тэриллибитэ 30 сыла туолар. Бу сыллар усталарыгар хампаанньа сайынна, баараҕадыйда, кэскилэ кэҥээтэ. Онтон Владимир Ларионов аатынан хоту дойду олоҕун-дьаһаҕын кыһалҕаларын чинчийэр физико-техническэй институт эдэр учуонайдара тимир суол курдук конструкционнай материаллар алдьаныыларын хас да таһымнаах моделын оҥорбуттара. Бу үлэлэринэн кинилэр ааспыт сылга Россия билимин пуондатын гранын кыайбыттара. Проект ыстаалтан сабааркаланан оҥоһуллубут конструкциялар туруктарын быһаарар кыахтаах. Икки сыллаах үлэни Россия наукатын пуондата эрэ буолбакка, Саха сирэ эмиэ үбүлүөҕэ. Бу Алдан депотуттан ылбыт биһиги Сахайрыгар тутуллар рельса деталин исследуйдубут. Бу тимир минус 6 градуска циклическая нагрузка биэрдэхэ алдьархай түргэнник алдьанар. Орто Россия условиятыгар тэҥнэтэхэ үс түөрт төгүл түргэнник алдьанар. Ол иһин биһиги вязкохрупка переход буолар чинчитин көрдүү сатыыбыт. Бүгүн сарсын Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатыгар туһуламмыт сүбэ мунньах буолар. Итинтэн биирдэстэригэр агрономнар мустан суолталаах боппуруостары дьүүллэстилэр. Сиһилии биирдэлэҕим Екатерина Мосова кэпсиир. Сири хайдах хорутаргыттан, угуттуургуттан үрүҥ илгэ үрүлүйэр, бурдук саарчы буһар, үгүөрү хортуобуй хостонор. Ол иһин Саха сиригэр 2030 сылга диэри 70 тыһыынча гектардаах үүнүүлээх бааһына нэлэһийэхтээх. Күн бүгүн 5 тыһыынча гектар ыһыылаахпыт, ол иһиттэн 11 тыһыынча гектар туораахтаах культура, ону таһынан 30 тыһыынча гектар иэннээх эргэ кормовой культура ыһыыта бар. Онно була биһиги сир тутулун уонна агрохимическай характеристикатын үөрэтэммит, туттуллубакка сылдьыбыт бааһыналары сөптөөхтүк олоххо кинини таҥастаан киллэрэрбит туһугар күүскэ үлэлиэхтээхпит. Олохтоох учуонайдар уонча сыл бүөбэйдэһэн туорахтаах культура уонна уһуннук үүннэриллэр от сиэмэтин таһаараллар, хаһаайыстыбаларга тарҕаталлар. Билигин эбиэскэ саҥа Белинскэй диэн сортаахпыт, Покровскай диэн урукку сорпут эмиэ баар. Селэһинэйгэ Приленская 19, Туймаада диэн сортар бааллар. Бу республикаҕа 30 тонна оригинальнай сиэмэ холобура рон нэһэп буолуохтаах. Ньурба улууһугар билигин биэс хаһаайыстыба сири кытта дьирээлэһэр, кинилэр техническэй хааччыллыыны тупсарбыттара үтүө түмүктэнэн эрэр. Кормопроизводство программатынан вреда диэн сеялка ылбыппыт. Бу вреда сеялкабыт хири таҥастаабакка элбэх ыллаах от иэмэтин түһэрэргэ отой табыгастаах сеялка диэн көрөн дьабыт. Аныгы технологияны туттуу барыстааҕын агрономнар өссө экоферм диэн тэрилтэ холобуругар көрдүлэр. 200 квадратный метр иэннээх теплицаҕа оҕуруот аһын түөрт сүһүөх өрө анньан олордубуттар. Оннук гынан кыра иэннээх сиртэн элбэҕи хомуйаллар. 100 тыһыынча салааты быспыттар, ону таһынан укроп, петрушка хамаҕатык барар. Ол курдук биһи Өлөөн улууһугар, Амма улууһугар, Мэҥэ Хаҥаласка, куоракка, Горнайга школаларыгар маннык гидропонный установкалары туруортаатыбыт. Бэйэбит токкуйдаан, бэйэбит хомуйан, буоллаана биир үстээх проектаахпыт. 1 тыһыынча квадраттаах оҕурсу теплицэтин тутарга предложение оҥорон сылдьабыт. Ол курдук этэҥҥэ бардаҕына быйыл Хаҥалас улууһугар оннук бастакы теплица баар буолуо диэн үрдээн эрэнэбит. Олоҕу кытта тэҥҥэ үктэһэн агрономияҕа сыыппара карта толоруллуоҕа, электроннай докумуонтан сир-уот төһө үүнүүлээҕэ, ким бас билэрэ эбэтэр түүлэһэрэ биллиэҕэ. Туспа агродроннары атыылаһан хаҕалаан эрэбит. Бу 5 сыл иһигэр хүббэ агродрон атыылаһыллыахтаах. Уонна бу хүббэ улууска хинни күстээх үлэ барыахта. Онно биһиги аҥаардас иэнин уонна ханна баарын диэн буолбакка, атын агрохимическай, мелиоративнай, фитосанитарнай, элбэх көрүҥнээх информация киириэхтээх. Агрономнар итинник сиргэ сыһыаннааҕы түөрэн ырыттылар. Тыа хаһаайыстыбатыгар идэлээх үлэһиттэри хайдах бэлэмнииллэрин киин үөрэх кыһаларыттан кэлэн кэпсээтилэр. Екатерина Носова, Семен Семенов, Дьокуускай. Көһө сылдьар Кыайыы знамята Уус Алдан улууһугар кэллэ. Эстафетаны Нерюнгри улууһуттан тутуу олус суолталаах сиргэ Суотту нэһилиэгэр ыытылынна. Ол курдук Кыһыл Кырдал диэн ытык сиртэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 2 тыһыынчаттан тахса киһи дойдуларын көмүскүү айаҥҥа туруммуттара. Онон ытык сиргэ Кыайыы знамятын көрсүү сиэригэр-туомугар олохтоохтор, оскуола оҕолоро кытыннылар. Салгыы 2 күн устата улуус 12 нэһилиэгэр сылдьан знамя Чурапчы улууһугар тиийиэҕэ. Улуус кырыысата буолар бу быһыытынан бу сүрдээх суолталаах, значимай событие буолар. Сыллата бу юбилейный даталарга 15 сыллаахха юбилей кыайыытыгар бу 10 сыллааххаттан биһиэхэ бу күнтэн дьылтан уолата Суотту нэһилиэгэр, Уус Алдаҥҥа кыайыыга сыһыаннаах тэрээһиннэр стартаатылар диэн этиэххэ наада. Биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһүөххэ диэн биир санааннан салайтаран Горнай улууһун иистэнньэҥ дьахталлара эр хоһуун таҥас кэмпилиэгин тигии тэрээһинигэр кыттыстылар. Сиһилии Михаил Мордовской Михута кэпсиир. Байыаннай дьайыыга сылдьар дьоҥҥо ананар таҥаһы тигиигэ Ирина Саввина салайааччылаах Илии сылааһа республикатааҕы ийэлэр иистэнэр сыах түөрт киһилээх хамаандата Бэрдьигэстээххэ кэлэн 2 күн устата маастар-кылаас ыыттылар. Куораттан кэлэммит бу 2 күҥҥэ Бэрдьигэстээххэ иистэнньэҥнэргэ сүбэ-ама буола сылдьабыт, мастер-класс ыытабыт. Хасыда 9-тан киһал таадыары тонһын ньылаҥ үлэлиибит. Тэрээһиҥҥэ улуус бары нэһилиэктэриттэн амарах санаалаах ийэлэр, эбэлэр кэлэн эр хоһуун таҥас кэмпилиэгин тигиитигэр үлэлэстилэр. Манна иистэнэннэр, араас кэмнэргэ кэтиллэр таҥастары тигэннэр, 10-тан тахса кэмпилиэги бэлэмнээтилэр. Өскөтүн инники тэрээһиннэргэ үксүн аҕа саастаах эбээлэрбит кыттыбыт буоллахтарына, бу сырыыга эдэр ийэлэр көхтөөхтүк кыттыспыттарын бэлиэтиибит. Билиҥҥи кэмҥэ ыччат эдэр көлүөнэ уларыйбыт дии саныыбын. Уруккутунааҕар элбэҕи билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕалаллар. Бу маннык тэрээһин үрдээх улахан опыт, тем более женский туохха. Аны эдэр ыччат иһин биир патриотическай санаата, итиитэ уларыйбыт дии саныыбын. Онно бу СВО буолбутун кэннэ иһин биир көмөлөһүөхпүтүн баҕарар буоллахпыт. Ол иһин хайдах да аккаастаабаппын. Бэрдьигэстээххэ маннык маастар-кылаастаах тэрээһин иккис төгүлүн ыытыллар. Илии сылааһа сыах салайааччыта Ирина Саввина сүрүн сыалы таҥас хаачыстыбатыгар, биһиги уолаттарбыт анараа кэтэ сылдьалларыгар, табыгастаах буоларыгар сүрүн болҕомтону уурар. Уолаттар баҕаларынан холоро биһи аамагны холобура бэйэбит модельбитин оҥорбут эбит буоллахпытына, билигин оҕолор бэйэлэрэ кэлэннэр подсказкалыыллар, буойуттар. Бу маннык таҥас наада, оннук таҥас наада диэн иннинэн таҥаспыт ахсаана да биллэр, модельлэри да куруутун сиэптэрин олоруута, сытыыта уонна хас устукатынан кытта уларыйар. Ол иһин буллаана уларыйа турар буолан бу маннык мастер-класстар хайан дааны хылаҥардыта буола-буола хас улуус айаннаадылар. Үтүө дьыала салҕанар. Онтон улуус дьоно-сэргэтэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтара сылаас таҥаһынан хааччыллалларын баҕараллар. Михаил Михута, Горнай. Мобильнай быраастар биригээдэлэрэ Өлөөн улууһугар үлэтин саҕалаата. Биир бастакынан исписэлиистэр Ээйик, Дьэлиндэ, Харыйалаах уонна Өлөөн сэлиэнньэлэригэр сылдьыахтара. Маны тэҥэ медицина биригээдэтэ Аллараа Халыма, Анаабыр уонна Эдьигээн улуустарыгар бараары бэлэмнэнэр итиэннэ Арктика улуустарыттан ураты Ньурбаҕа, Сунтаарга уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар үлэлиэхтэрэ. Санаттахха, ааспыт сылга быраастар барыта 89 Арктика нэһилиэктэригэр сылдьан дьону көрбүттэрэ. Маны тэҥэ Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа хирург быраастарын мобильнай биригээдэтэ быйылгы үлэтин Ньурба улууһуттан саҕалаата. Күннэй Антонова салгыыр. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа хирург быраастара мобильнай биригээдэтэ Ньурба районугар үлэтин саҕалаата. Барыта 11 специалист, олор истэригэр биригээдэ салайааччыта нейрохирург быраас, хирург, икки травматолог, сосудистай хирург, лор быраас, анестезиолог уонна түөрт медицинскэй сиэстэрэлэр киирэллэр. Травматолог түөр була эндопротезирование диэн буолар, тазобедренного сустава, лор баллаана септопластика, улаата мунну көннөрө буолар. Сосудистой хирург баллаана варикозное расширение вен нижних конечностей диэн тымырдарыгар тромба киирбит буоллаҕына. Хирург баллаана холецистэктомия операцияны оҥороллор, лапароскопический, улаата малоинвазивно диэн аҕыйах трубкалары били истэригэр хайаан баран киһи оннук түргэнник үтүөрэр, онно түргэнник операция барар. Бастакы эпэрээссийэлэр ситиһиилээхтик оҥоһулла тураллар. Холобура, Хорулаттан төрүттээх Иван Николаев эндопротезирование эпэрээссийэтин биир бастакынан ылла. Ыарыһах эпэрээссийэ кэннэ туруга үчүгэй, бастакы күнүгэр олордон, сарсыныгар туруоран саҕалыахтара. Үллэрээн там хаапытым. Ойунтан ыдьап. Эрэйи көрөм бу. Онтон хатаманна кэлэннэр оҥордулар. Ача уонна үтүө баайтык оҥордулар. Кыым ыман үлэлиир. Ол истэн ыраазым оҥордулар. Мобильнай хирургия киинин быраастара Ньурба районугар олунньу маҥнайгы күнүгэр диэри үлэлиэхтэрэ. Барыта түөрт тахса ыарыһахха араас патологиялаах хирургическай көмөнү оҥоруохтара. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Эдуард Васильев, Ньурба. Доруобуйаларынан хааччахтаах уонна саҥаларыгар кэһиилээх оҕолорго көмөлөһөр соруктаах бырайыак суруйан, Дмитрий Петров аатынан Ытык Күөл орто оскуолатын хамаандата Тимченко фондатын гранын ылан бу сүнньүнэн киэҥ өрүттээх үлэни ыытар. Сиһилии бу туһунан кэлэр сюжекка көрүн. 500 тыһыынчалаах грант торумунан оскуола баазатыгар ресурснай киин аһыллыбыт. Маны тэҥэ Тускул психология киинин специалистэрэ уонна остеопат, телесный терапевт кыттыылаах 10 күннээх куурус тэрийдилэр. Өйү үлэлэтиигэ, саҥаны эрчийиигэ уонна эти-хааны кытта үлэлэһиигэ туһуламмыт бары өттүнэн туһалаах дьарыктарга сүрбэччэ оҕо сөбүлээн сырытта. Манна ийэ нөҥүө оҕоҕо дьайыыны, уоскутууну эмиэ туһаннылар. Били родовой травмалаах орохтор оҕолор төрүүллэр, олор буллаҕына ити түөстэригэр наһаа элбэх зажимнар бааллар. Ити ол иһин буллаҕына кэмигэр кинилэр көмө ылбатахтарына ол иһин ити араас дорхоону сыыһа саҥараллар, сорохтор бытааннык толкуйдууллар, көрөр-истэр дьоҕурдара бытаан буолар. Төрүөхтэриттэн холобура олох оҕо көмөнү ылара буоллар итинник били туохтаах кыһалҕалаах оҕолор суох буолуохтара этэ диир. Оҕом этэргэ дылы үчүгэйдик утуйар буолла, уоскуйда диэххэ да сөп. Аха, ханна эрэ уопсайынан көрүүтэ игин уларыйда. Аха, сүрдээх аха туһалыыр, үчүгэй баайдык көрдүлэр. Бу именно ыарахан туруктаах оҕолорго олох улахан көмө буолла биһиэхэ. Төрөппүттэр оҕолор бэйэлэрэ эмиэ олус туһаммыттарын үөрэ бэлиэтииллэр. Туругу тупсарыы барыта биир сиргэ тэриллибитин, Дьокуускайтан остеопат анаан-минээн кэлбитин, төрөппүттэр тэҥҥэ сылдьан элбэҕи билбиттэрин, бу үлэ үтүө түмүктээх буолбутун сүргэлиин көтөҕүллэн үллэстэллэр. Манна сытыаххын сөп, музыканы истиэххин сөп. Миэхэ көксүм кривой баҕайы буолбута уонна миэхэ көннөрбүттэрэ. Сахабы плана бастаан аҕыс этаһым, аҕыс сыалайы хасыр этэ. Онтон массажпы кэнтэн булана башы бес булан хаалды сразу. Аха, саахарайын үрдүк түһэрэр эбит ити массаж. Элбэх олох дьоҥҥо маннык босхо тарибиттэрэ биһиэхэ улахан көмө буолла. Бии билэбит оттон итинник тохтор курстар ыарах сыаналаах паайалар. Оҕо өйө-санаата, саҥата-иҥэтэ уонна этэ-сиинэ чөл буоларыгар туһаайыллар Ону кытта төрөппүттэри сомоҕолуур, кыһалҕаны кытта бииргэ үлэлэһэргэ соруктаммыт бу бырайыак сыл устата барыаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Сыл саҕаланыаҕыттан Хаҥалас улууһун сорох муниципальнай тэриллиилэригэр туристическай нолуок олохтонно. Бүгүҥҥү күҥҥэ тустаах түһээн Нөмүгү, Дьэр, Өктөм, Бастакы Малдьаҕар уонна Тумул нэһилиэктэригэр үлэлиир. Онтон муус устар бастакы күнүттэн Покровскайга, Мохсоҕоллооххо уонна Иккис Дьөппөҥҥө киириэҕэ. Туризм налога классифицированнай гостиницалар кэлим испииһэктэригэр киирбит гостиница бизнеһиттэн хомуллуоҕа. Бу кээмэйэ быйылгы сылга гостиницаҕа олоруу төлөбүрүн биир бырыһыаныгар тэҥнэһиэ. Туристическай налог биһиги быйылгыттан саҥа киллэрдибит. Быйыл саҥа биир бырыһыан олохтоотубут. Онно постепенно сылын ахсын биир бырыһыан үрдээн 2029 сылга 5 бырыһыаҥҥа дылы улаатыахтаах уонна салгыы оннук хаалар. Туристическай налогу төлүүр туристическай объектарбыт поквартально отчуттур буолаллар. Ол отчуоттаабыттарын кэнниттэн биирдэ биллиэҕэ. Саха сиригэр көҥүл тустууну төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Николай Волков аатын үйэтитэр республика таһымнаах көҥүл тустууга турнир Бүлүү куоратыгар 2 күн буолан ааста. Манна уопсайа 300 оҕо кытынна, салгыы кэлэр сюжекка. Николай Волков бэйэтин олоҕун Сахабыт сиригэр тустуу сайдарыгар маҥнай спортсмен, тренер, онтон тэрийээччи уонна салайааччы быһыытынан анаабыта. Кини иитэн-такайан таһаарбыт уолаттара Арассыыйа уонна СССР чөмпүйүөннэринэн уонна призердарынан буолбуттара. Тустуу тренерин быһыытынан Николай Николаевич Волков тэрийээччи быһыытынан олох үчүгэйдик хаҕалаабыта. Ол курдук 1961 сыллаахха Хакулаттара 9 киһи аан бастаан Хебескович чемпионатыгар кыттыбыттара. 60 сыллаахха Россия бастакы призер баар буолбута. 62 сыллаахха Россия бастакы чемпиона баар буолбута. Ол онно хаамай чугас сылдьыбыт кинилэри кытта тэрийсибит кинилэри такан секундарнаабыт түһүлгэ атаһарбыт киһиннэн Николай Волков буолар ити бастакыннан. Турнир быйыл 25 төгүлүн ыытыллар. Манна республикабыт араас улуустарыттан бөҕөстөр биирдиилээн иһин киирсиигэ 18 ыйааһыҥҥа арахсан күөн көрүстүлэр. Хаамай туга диэн мин өйдүүрбүнэн кини бастакы үлэтин саҕалааһыныгар бу тыалары кэриэһэ диэн эдэр оҕолору булан тустукка ыҥырталаан именно кинилэри бу тустуу идэтигэр такайан таһааран улаатыннарбыта буолар. Уонна оттон биһиги аҕа норуота хаамай таптыыр көрүҥмүт бу тустуу буолар. Оннуттан кини тренер буолан Саха сирин эрэ буолбакка бүтүн Сэбиэскэй Сойууһу Кини сборнай хамаандатын тренеринэн үлэлээн, биһи Саха сирин бу бастакы аан дойдуга уонна Европаҕа биллэрбит киһинэн буолар. Күрэхтэһии чэрчитинэн норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах успуорт маастара, Европа чемпионатын икки төгүллээх призера, Польша үс төгүллээх чемпиона Эдуард Григорьев маастар-кылаас ыытта. Маны таһынан Бүлүү бөлөх улуустарыгар көҥүл тустууну сайыннарыы диэн төгүрүк остуол ыытылынна. Бэһис класспытын тустан Пиниҥҥэ иккистээтим уонна бастаабытым. Онно Гоголевка иккистээтим, Боотурдарга уонна Зыряновка иккистээтим. Дьэ, манна хайдах туста сылдьаҕыный билигин? Үчүгэйдик туста сылдьабын, полуфиналга киирдим, үс киини кыайдым. Тренерим Аржаков Онуфрий Егорович уонна Санников Сергей Иванович. Нырок диэн приемы билүү, атахха киирии Уонна туора атах кииригэ, уонна мениса. Сүдү дьоннорбут кэриэстэригэр сүгүрүйэн, күрэхтэһиилэр тэриллэн, сүүһүнэн ыччаттар көҥүл тустууга дьиҥнээх маастар буола үүнэллэригэр төһүү күүс буолар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Понедельник күн сүрүн сонуннара итинник салгыы сэмсэ рубриканы көрөн тэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Үтүө күн буоллун. Аан Илиҥҥэ Израиль икки Хамас икки дьэ уоту тохтоторго сөбүлэстилэр. Оруобуна ити Трамп дуоһунаһыгар киирэригэр бу хайдах эрэ дьоһун бэлэх курдук буолла быһыылаах. Биир курдук Трамп быыбарданан бу кини кытаанахтык Хамастары дьарыйыы диэннэр бу дьоннор куттаммыт чугуйбут буолуохтарын сөп. Аны иккис курдук ити Стив Уиткофф диэн киһи бу Трамп киһитэ анаал анаан-минээн антах тиийэн Трамп инаугурациятын иннинэ уоту тохтот диэн Нетаньяхуга эппитэ эмиэ баар. Уонна онтон Газа секторыгар ити бүттэлээҕи бу хаалларбатылар. Онон Байденнаах ити сыл аҥара бодьуустаппыстарын кэнниттэн чахчы бу Трамп быһаарбыт буолуон сөп эбит диэҥҥэ этиэх гыммаарабын. Сэриини то Хамаастар хаҕалаабыттарын билэҕит, икки сыллааҕыта 23 сыл бу алтынньытыгар Хамаас террористыы хаба түспүтэ, 239 киһини кус-хаас курдук үүрэн илдьэ барбыттара. Ыаллара-хоруктара бу хаайыга сытар палестинистары, ити террористар эмиэ бааллар, олор быыстарыгар босхолуубут диэн этэ, атастаһабыт диэн этэ. Кэнники модьуйуунан Израиль армиятын таһаарыахтааҕа бу Газа секторыттан блокаданы тохтотуохтаах этэ уонна оттон алдьаммыты-кээһэммити бу кыттыгас буоланнар ону хат хөргүтүөхтээх этилэр. Инньэ диэн услуобуйа туруорбуттара. 2023 сыл сэтинньитигэр биир нэдиэлэ курдук уот тохтуу сылдьыбыта, тутуллубут дьонтон аҥарын кэриҥин 105 киһини босхолообуттарын суруйаллар. Израиль харда быһыытынан манна хаайыттан 240 палестинец дьахтары уонна улаатан эрэр оҕолору босхолообута. Быстах кэмнээх эйэлэһии кэннэ эмиэ сэрии салҕаммыта. Израиль хабырдык кимэн киирбитин эһиги билэҕит, баһаам элбэх эйэлээх палестинец өлбүтэ, дьиэлэрэ-уоттара хаалбата. Холбоһуктаах нациялар этэллэринэн 45 тыһыынчаттан тахса киһи сырдык тыына быстыбыт диэн буолла. Сэрии кэмигэр түөрт эрэ киһини босхолоон тураллар. Билигин даҕаны ити сүүсчэ заложник тыыннаах диэн этэллэр, 38 киһи өлбүтүнэн ааҕаллар бу Израиллэр өттүлэриттэн. Саҥа дуогабарынан Израиль харда быһыытынан хаайыга сытар дьону босхолуохтаах, 33 заложник босхолорун суотугар хаайыга сытар 110 палестинаһы босхо ыытыахтаахтар. Ол аата биир заложник үс хаайылаахха тэҥ буолар. Бу дьон олохторун тухары хааллыбыт дьон, онон террорист да буолан бу Хамас бэйэтин дьоно буолуохтарын сөп. Аны тыһыынча кэриҥэ газа олохтооҕун эмиэ босхолуохтаахтар. Манна сүүрбэ сэттэ бииргэ диэн формула баар. Бу дьон араас буруйга сэмэҕэ тардыллыбыт дьоннор. Аны туран Израиль армията Газаттан тахсыахтаах, 700 метрэ халыҥнаах буфернай зонаҕа эрэ хаалыан сөп. Аны Египети кытта кыраныыссаны арыйыахтаахтар, баарбыт боевиктары биир-биир киллэриэхтээхтэр, таһаарыахтаахтар, эйэлээх палестинецтэр төннүөхтээхтэр, ол эрэн массыыналарын бу дьэгдьиктэриэхтээхтэр. Дьэгдьийээччинэн буоллаҕына чааһынай бу хайа эрэ подрядчик ананыахтаах үһү. Билиҥҥитэ сүрүн боппуруос бу эйэлээх дуогабарбыт төһө уһуо диэн. Кыраттан даҕаны ити эмиэ тыыллан-хабыллан туруохтарын сөп, Эйэлэһии сап саҕаттан иҥнэн турар. Ол эрэн Трамп быһаарыахтаах боппуруоһа биирэ быһаарыллыбыт курдук диэххэ сөп, аны Украина боппуруоһун итини быһаараһатыахтаах. Аныгыскы биэриигэ ону кэпсэтиэхпит.